Lægsti samnefnari er tala sem við getum lengt broti þannig að nefnararnir verði eins. Það eiginlega best að sýna þetta með dæmi. Við skulum ímynda okkur að við séum til dæmis með 1 tólta plus 1 fimmtánda. Við þurfum að gera þetta samnefnt, þar að segja, nefnararnir þurfa að vera eins, nefnarinn er undir strikinu, teljarinn upp á strikinu. Þegar við getum ekki lagt þetta saman fyrir að nefnararnir orðnir eins. Ef þetta verið mínus þurfum við líka að gera samnefnt, ef þetta er sinnum eða deiling þurfum við þess ekki. Það eru til í grunninn tvær leiðir til þess að finna samnefnaran. Fyrri leiðin og það sem flestir í raun gera er að skoða bara margföldunartöflu, annarkvort 12 eða 15. Ég mæli með því að taka alltaf hæðstu töluna, ef það verður þriðja eða fjórða talinu, það þyrftu við að velja hæðstu töluna, því að þurfa að gera allt samnefnt. Og í þessu tilfelli er það 15 og þá bara skrifa ég eða hugsa tölurnar í 15 sinnum töflunni. Og ég leita að tölu sem 12 gengur upp í, 12 gengur ekki upp í 15, ekki 30, ekki 45, en 12 gengur upp í 60. Þá sé ég þarf að lengja þetta fjórum með 4 og þetta með 5, því að ég margfalda þetta með 5 til að fá 60 og þetta með 4 til að fá 60. Skulum við gera það. Og þá verður þetta 5, 60 plus 4, 60 sem gefur mér 9 60. Svo get ég deilt með 3 til þess að stytta þetta og þannig fæ ég út að svarið er 3 20. Það er önnur leið líka og það er að taka tölurnar 12 og 15 og frum þáttaðar. Það er að gera svona deilingu eða skráta sem margföldun eða margföldi tvekja talan alltaf. Hér fáum við 6 deilt með 2, það er 3 og 15 deilt með og hérna sé ég, ef ég geri mengjamynd af þessu að 3 er á báðum stöðum 2 er hér og 2 og hér er 5 og þá margfalda ég þetta saman en þið sjáuð að ég tek hverja tölu einu sinni. 3 er á báðum stöðum, þá ger ég hana bara einu sinni. Þá er þetta 2 sinni, 2 sinni, 3 sinni 5. Þetta eru 4 sinni 15. Þetta er 60 og þá veit ég hver samnefnarinn er. Það skiptir ekki öllu máli hvort ég farið þessa aðferð eða þessa. Ég finnið samnefnaran með báðum aðferðunum.